En við byrjum með svo annarlega á fréttum dagsins og það Karl Héðinn. Já, sæl. Hann ætlaði þessi orkukreppa sem að geisar í Evrópu núna og ég ætla aðeins að segja ykkur frá því sem búið að gerast í Bretlandi en Liz Truss forsætisráðherrann búin að tilkynna frá með október munur ríkisstjórnin tryggja verðþak á orkukostnað sem nemur 2500 sterlingspunda hámark fyrir hvert heimili. Margir eru að gagnrýna þessar aðgerðir samt að þeir gangi nóg langt og séu ekki að passa upp á viðkvæmustu hópana og til að segja frá til dæmis að það eru slökkviliðsmenn í nokkru harðri kjarabaráttu núna því að þeir eru að vinna mikla yfirvinnu en virðast samt ekki ná endum saman þó þeir séu að taka aukaættir og þannig að margir að þeim eru að vinna sem dýraverðir já, komnir með aukavinnu þó þeir séu með því að taka aukavaktir og sérstaklega kannski núna í ljósi allra gróðureldana sem eru búin að vera að geisa þætti að vera verðlina þessu fólki vel. Það fréttum þetta á samstöðin.is við erum búin að setja þar upp svona frétta síðu, hvert fólk til þess að kíkja það. Það getið lesið nánar þetta og það einmitt starfsfólk lestarstöða líka í verkfallsaðgerðum og líka starfsfólk við hafnir í Liverpool og í Felixstown. Þetta er eiginlega undarlegt að það sé orkukreppa í Bretlandi. Þannig að Bretar eru svo til óháðir orku frá hérna Rússlandi. Þeir eru náttúrulega eiga sína reygin olíulindir í Norðursjónum. Þeir eru með mikla vindmýlugarða og hafi úti og eru eiginlega líklega með þeim Evrópuþjóðum sem að, kannski fyrir þetta Norðmenn og Íslendinga, sem er hvað óháðastir rússnesk orku og þá er spurningin á hverju er hérna orkuverði í Bretlandi að þjóta upp. Og langa, má ég bara reyna að skýra það út fyrir þér? Sem er mjög erfitt að skýra út orkustefnu hérna Evrópusambandsins. En hún er eiginlega hérna upprunalega frá Bretlandi. Af því að þetta er eiginlega orkustefna Margaret Thatcher. Og það er hérna ef fólk nærir að leita á YouTube, þá getur þau fundið ágætis útlistanir hérna Janis Varoufakis, vina þín sem að þú tókst vita með hérna í rauðum raunuleika daginn. Og ég með hérna fann íslenska orkukerfið sem er mynda því, ég held að sjá getur sleitir þess að útskýra það. Ég veit ekki hvað að þið sjáu þetta, en svona er raforkukerfið eftir að það búa aðlagað að kröfum Evrópusambandsins. Þá þurfti að sko brjóta það upp, vegna þess að þetta er ekki markaður sko. Þetta er bara að það framleiðir ykkur orku og það er ykkur snúrur sem að rafmagni fyrir eftir. Einu okkur spennustöð og þannig að ferða að hérna hríslast það út til hérna fyrirtækja og fjölskylda og það er bara eitt kapalt sem að liggur heim til þín og það er erfitt að hafa eitthvað markað eða samkeppni það sem er bara eitt kapalt sem er fyrir inn. Það sem að því að margat þatsir vildi enga þetta allsaman og búa til markað, hún var mikil markað sinni eins og fréttir, að þá klaumum þetta niður og það sem er svona blátt hana til lengst er vinslan sem að væri hérna á Íslandi er það hérna náttúrulega landsvirkjun orka náttúruna sem einu sem hérna nú bara hitaveita Reykjavíkur og rafmagnsveita Reykjavíkur HS Orka sem er búið að einkavæða og eitthvað fleira sem að framleiða orku og þau selja og svona fyrirtækir út alla Evrópu og þau selja inn á netið og það er gert í Evrópu með svona uppboði og það er uppboð þau fram í hérna í Hollandi. Og þá er það þannig að HS Orka hérna býst til að selja 100 kall og landsvirkjun og 80 kall og hérna svo kemur Orkubú Vestfjörða sem er háð hérna orkunni frá Rússlandi og segist að selja á 250 og það eru síðustu kilovattsströndin sem fara inn á kerfið og þá fær landsvirkjun og Orkuveitan og HS Orka sama verð og Orkubú Vestfjörða. Þannig að sá sem að kemur síðastur inn á hæsta verðinu, það er verðið sem að hérna, allir fá. Og síðan er búin til svona ykkur gerfi markaður með því að selja þetta síðan út til heimilanna og það eru það sem að við sjáum í sjónvarpinu er alltaf að vera að auglýsa. Við höfum að kaupa orkun allt inn af N1-um og allt inn af Páll Óskar byrja að dansa eitthvað að eins og hans er að búa til ykkur orku. En það er raunvægulega svona fyrirtæki sem eru svona sem að kaupa í heildsölu orku af netinu og selja svo til neytenda. Og þegar að orkukreppan kom og allt inn og hækkar verði sem að fer inn á kerfið, þó svo að framleiðslukostnaðurinn er ekki hækkað, eins og þins á við í Nóri og á við í Bretlandi, að þá lenda þessi fyrirtæki sem er að selja til neytenda allt inn í stórkostlu vandaða, því að þau seldu þér hérna, með þetta að gjaldskrá eitthvað næstu þrjá mánuðina, og þau eru við það að fara á hausinn. Og það eru aðgerðina sem að
að er verið að gera í Þýskalandi og í Svíþjóð sem við verið að segja frá að þá verið að bjarga þessum fyrirtækjum frá því að fara á hausinn og þess að þau fá allt í orkun á miklu dýrar verði heldur þau að selja hana. Þannig að en ef þú skoðar myndina þá það er nákvæmlega svona út í Evrópu þetta sömu vörumerki sem að það. Þannig að, að þegar að þýska ríkisstjórnin að bjarga hérna Þýskalandi út af olíu hérna orkukreppunni að þá eru þeir að borga orku náttúrunnar sem smásöluaðila vegna þess að orka náttúrunnar sem hérna, hérna frumseljandi eða framleiðandi vörunar var að hækka og þannig að það bara verið að borga fyrirtækjunum til þess að hérna, borga sjálfum sér. Síðan situr almenningurinn, almenningur situr eftir með það sama, hann þarf orkuverði á þeim hækkar, hérna, í suður Noregi bara getur að verið fimmfalt, sexfalt og sjöfalt og svo þekki bara dæmið, ja, brjála, bara brjálaðislega hækkun út allt. Þannig að það sem að ríkisstjórnin að gera núna með peningunum er til þess að stoppa þetta. Það sem að var á fagisvinniðinn, vildi, hann vildi sitta bara þak á það að ef það kostar svona mikið að framleiða vindorku, þá færðu það og 5% álag sem þú getur þá nota sem hagnað eða eitthvað svo leis. Ef þú kostar svona mikið að framleiða með vassorku og öðru slíku, þá færðu það plus 5% og það þýðir það að raunverulega þessi stjórnlösa verðhækkun sem í þessum uppboðsmarkaði þurrkuð út úr kerfinu. Núna þetta var hafnað, hann laði þetta fram á gríska þinginu, þessu var hafnað og þessi staði farið þessi leið að vera að borga fyrirtækjunum til þess að þau geti keifta sjálfum sér á svívirðulegu verði og almenningu setur bara eftir. Þetta held ég að þetta verður náttúrulega reyna rísa málum vetrar eins út alla Evrópu og við munum reyna fjallum þetta í hérna við Rauðaborðið og við ætlum að byrja bara í smáum skammti núna setna í þættinu þá tölum við Eyjólf Ármannsson sem staddur í Noregi. Fáum að heyra hans frá Noregi og hvernig staðan þar. Já. Já, það brjálaði að sé verið að fylgja markaðsverði sko þó að framleiðslukostnaður sé ekkert búin að hækka. Algjöru tilgangsleysi vegna þess að það er ekki markaður, getur aldrei orðið markaður, þetta er bara einhver sýndamarkaður, einhver dellu hugmynd frá Margaret Thatcher sem Evrópusambandið er hérna búin að keyra í gegnum alla Evrópu og við erum að taka þetta upp hérna í þessum pökkum frá Evrópusambandinu. Og það er alltaf bara eins núra sem er að flytja rafmagnið þetta inn. Það getur alltaf verið ykkur mikil keppni. Og var og Faggis, svo ég nefnir þann áttur. Hann sagði að það hefur sýnt því eftir að þetta tekið upp að þá hefur orkuverð þrefaldast í Evrópu með því að markaðsverða. Það er ekki þannig að þú fáir lægra verð. Það byrjaði þannig að það var sagt, þú veist, hérna verði sem þú borgar hjá opinberu fyrirtækjunum og þú getur bara að fengja lækkun. Svo var það afnumið og þá bara byrjaði þetta að hækka langt. Umfram það sem áður var. Mér lakka til að heyra hvað Magnús hefur að segja. En í öðrum fréttum að þá líka aðeins búar að fjallum á viðskiptablaðinu eitt stæðsta hluthafa Æsland er núna, sem er amerískt fyrirtæki sem heitir Bain Capital Credit. Og þá var náttúrulega hann í byrjun heimsfaraldursins að mörg flugfyrirtæki átti mjög erfitt með að halda rekstri og gerast á mörgum stöðum eins og í Þýskalandi að ríkið steig inn og kannski keypti annarkvort hlut í fyrirtækinu, eða eins og stóð til hér heima þá átti að ríkistryggja ákveðin svona stór lán til Æslandir. Það var ekki af því á Íslandi, af því að þessi Bain Capital Credit lánasjóður keypti einhvern 17% hlut í Æslandir og en svo kemur í ljós og er að koma í ljós núna að þó þetta sé amerískt fyrirtæki sem á þennan hlut að þá eru þeir skráðir og þá er þessi hlutur skráður á írst félag sem í Írlandi og að búi til virðist vera sérstaklega fyrir þetta og kemst þannig framjá um þetta að borga skatta og hann Gylfi Magnússon sem er formaður bankaráðs Seðlabankans og prófessor við Háskóla Íslands bendir á að þetta sýnir hvað er mikilvægt að við förum að loka fyrir þessar glufur almennt sem í skattakerfinu fyrir skattaskúfum að því að við erum að verða af mjög miklum peningum. Já, það er engum að koma þetta óvart. Bain Capital er frægt í Bandaríkjunum fyrir að vera, þetta er þetta bara fyrstu svona hrægamasjóðunum. Mitt Romney, hann varð ríkur á því að taka þátt í uppbyggingun á þessu félagi og það, ég með því gott og munir, það er kostningar bara áttu, þetta fylgd honum alltaf sko að hann væri, hann var alltaf þannig að hann hefði búið til störf og þá bara reis alltaf fólk í salnum upp og sagði þú bjóst ekki til einn störf, þú bara eitir störfum. Lít ekki bjóða sér þetta. Nei, því að þetta er félag sem að bara fer og ryksugar upp fyrirtæki, skrælir þau innan og heldur svo bara áfram. Þetta er svona engilsbrettu. Já, þetta er alveg nokkur hryggalegt að því að skoðan það sem gerast í Þýskalandi að þá keypti Þýskaland bara svona hluti í
Lufthafen fyrirtækinu og keypti fyrir alveg hellingapening og er núna í þann mynda að selja hluta og eru búin að vera græðaleg helling það er séð fram á 106 miljardar króna hagnað fyrir þýska ríki sjálft sko bara fyrir að hafa gripið þarna inn þannig að þó þetta sé svona neyðaraðgerða þá verður þið samt að koma á endanum út í plús á meðan við erum einmitt stór hluti af Æslandi er ekki stærði í Írlandi þar sem það borgar engan skatt af því sko sem er nokkur ríkalegt Ef ég má auglýsa rauðabarðið þá kemur hérna morgun hann Haukur Viðar Alfreðsson sem er að skrifa doktorsritgerð í skattahagfræði og við ætlum einmitt að ræða sem sagt, fyrirtækjaskatta og veist, þetta með hvernig er að flýja og hvort að það sé raunverulega einhver ógn af þessari hótun sem er alltaf að hækka skatta á fyrirtæki þá förum við bara, við ætlum að ræða það á morgun Spennandi, lagt til að heyra, þetta er eitthvað sem þarf mikið að ræða Í öðrum fréttum á Jón Gunnarsson í dag og alþingi að hann segir að við séum að sigla inn í tíma sem við mögulega ráðum ekki við hvað var þar innflyndur og flóttafólk hann var að vara við því, hann og Sigmund Davíð voru að tala saman og hann var að vara við því að við þurfum að spyrja okkur sko, hvers vegna fólk að koma hingað í svona miklu mæli umfram önnur lönd sem við byrjum okkur saman við sem að ég var ekki alveg að taka marka á því að er það ekki bara beinleginis rant að við sem að taka við fleirum en önnur lönd. Komum hérna fólk frá Rauðakrossinum og víðar hérna í síðustu viku og við mynda ræða því að hann er að gefa svolítið í að ná í gegn þessum útlendingalögum og hann ætla sér það og hefur hérna, bandamann í Sigmundi Davíð. Það er náttúrulega stór hluti af fjölgum flotta fólks er hérna frá Úkraínu og þeir held ég vitið það báðir en síðan er það það sem er sérstætt á Íslandi að það er svo mikil fjölgun af flotta fólki frá Venezuela sem er bara stefna þessar ríkisstjórnar að það er allir sem koma frá Úkraínu fá bara sjálfkrafa hæli og það er sama gildir frá Venezuela sem að er eitthvað sem að hérna, þessi ríkistjórn hefur ákveðið að gera sem að ekkit annað Evrópuland við nú fjallaðum þetta hérna áður að það er hérna, það er eitthvað 750 manns frá Venezuela og Íslandi en ef það væri saman hlutvall og til þessi Svíþjóð það verið 34 þannig að það er eitthvað og þannig að þetta eru langstæstu hlutinir en það sem að Jón virðist alltaf að gera hann alltaf að nota þetta álag sem að flóttafólki frá Úkraínu veldur á kerfið og það er bara Það er gríðalegt álag, það er álag, húsnæðiskerfi var í rúst áður en að flóttafólkið byrjaði að koma, heilbrigðiskerfi var á fótum fram, leikskólakerfið hérna rétt högtir og svo framvegis og það er hérna kemur mikið að flóttafólkingað inn. Hann ætlar að nota þetta krísu ástand til þess að herða útlendingalögin, til þess að það komi enginn til Íslands, það ég segi það ekki, en þú veist, bara... Verða saman með Svíþjóð og Þýskaland og svona... Já, að það komi hinga fólk annars staðar að en frá Úkraínu og Venezuela. Svo virðist vera því að við erum einmitt í öllum samanburði við öllna, Svíþjóð og Danmörk og Þýskaland við öllna, og miðað við fólk frá Miðausturlandunum þá erum við að taka miklu færri. Sko. En hann segir, þarna, sagði þinginu, að það mætti búast að veri 4.500 mann sem kæmi á þessu ári og það er náttúrulega þú veist, við vitum það, húsnæðismarkaðurinn er hérna í rúst, heilbrigðiskerfið, þú veist, við talað hérna við fólk sem að vinnur inn að heilbrigðiskerfiðsins og það bara hangir upp á líginni, leikskólakerfið, hérna, þú er ekki skólakerfið, það eru allir grunn innviðir á Íslandi eru við þolmörk og það er náttúrulega að segja sér sjálft að það kemur 4.000 manns til viðbótar að þá hryktir hér í öllu. Þetta verður, við vorum að tala orkukreppan var eitt af stórum málunum, ég spá að þetta verður eitt af stórum málunum Íslandi. Aldrei betur, og áfram næstu áraldi. Mm. Þá er ein svona önnur frétt sem er kannski gleði fréttir, ég veit ekki hver ekki hvernig fólk túlka að Ísland var að færast upp gæðaflokk hjá vísitölu fyrirtækinu FTSE Russell og er komið í flokk nýmarkaðs ríkja, eða svona secondary emerging economies. Bjarni Benediktsson fjármálaráðara, Lilja Alfreðsdóttir menningar og viðskiptaráðara, við kannski fáum við mynd að minna. Myndir svolítið fyndin. Þetta er þannig Guðrún Hafsteinsdóttir, formaður efnahags- og viðskiptanefndar og þau hringdu inn fyrstu viðskiptum dagsins ásamt Magnúsi Harðarsinni, forstjóra Nasdaq Ísland, í sérstaka athöfni í morgun. Alltaf þegar kemur svona, þá fyrir alltaf að athuga sko, hvaða lönd eru, í hvaða flokk eru að fara. Og þetta er hérna Chile, Kína, Kolumbía, Egyptaland, Indland, Indonesia, Kuwait, Pakistan, Filippseyjar, Katar, Rúmenía, Sádi-Arabía og Sameinuðu arabísku furstadæminu. Við erum að komast þangað upp. Við vorum í flokki með Bangladesh og Botswana og Búlgaríu og Fílabeinsströndinni. Þannig að sagði þessu voru við þriðja heimsríki og erum að verða svona annars heimsríki. Það þýðir það að vera hérna, nýmarkasríki. Það þýðir að
þau sem eru í fyrsta flokki í þessu sem við kannski komumst ekkert tíma upp í, það Brasilía, Tékkland, Grikkland, Ungverland, Malasía, Mexíko, Suður-Afríka, Taívan, Tailand og Tyrkland. Mm-hmm. Okkar svona nágrannlönd eru í því sem kallað þess að þróuð lönd, þróuð hagkerfi. En við erum fordýrinu að fordýrinu. Við erum að komast inn alltaf að... Ekki fleiri fréttir. Í fréttum var þetta helst. Já, en býtum ég ætla að skjóta inn. Endilega, síndum við. Já, ég ætla að koma hérna með skatta fréttir. Mm-hmm. Ég getum ekki það.